зуда цхьа дош дуьхьал аьлча, 10 дуьхьал олуш хилча, цунах хӀусамнана ца хуьлу. Цунах мостагӀа хуьлу, барт ца хуьлу чохь, дов хуьлу даима. И дов нагахь санна дӀасакъаьстар доцуш, цхьана доьзалехь Ӏаш балахь, бераш далахь иза чохь кхуьуш. Цу берашна гуш и девнаш бен кхин хӀума ца хилча. Царна тӀехь а хьагучудолу вон йолу асар, оцу берашна тӀехь хьагучуйолу цу ден-ненан къовсам бахьана долуш. Зуда оьзда ца хилча, вон къамел деш хилча, иза а берашна гуш хуьлу, иштта хӀусамда вон къамел и деш хилча, шен берашна хьалхахь дац. Иза бераш схьалоцур ду. Цара цул тӀаьхьа ахь цаьрга дика хила бахар, ахь бохуш долу хӀума беро дӀа ца лоцу, ахь деш долу хӀума ду беро дӀалоцуш дерг. Де бохуш дерг воккха хилча, кхеташ ца хуьлу адам де бохучунна.